Kedamtang Phre niphai thomkep arni Dhansiri constituency Upper Dikrong along Karbi Kurusar Chingrum Amei pen havar amei kesengpon. Karbi Kurusar Chingrum Amei mate KKCA Upper Dikrong havar amei keseng along KKCA tiripi bidisar Jit Kumar Rongpi, meiphu Dhonsing Teron, kurusar Rajen Bey, KKCA Dillai havar amei pen chunbang Lawrence Engleng, SGB, GB lapen penang an kethe kiding atum chetongdunlo. Rat kachingrum amei along chedonsar pen Upper Dikrong Karbi Kurusar havar amei sengponlo. Labangso asong kelang kalana ponji aphan anghor chepekponlo. Lake meiphu Vinesh Teron, chunbang Sarsing Rongpi, dun meiphu Dilip Sing Bey, rap chunbang Rakesh Terang, dihin rimbang Krishna Rongphar, lamjai sarpo Budho Kramsa, pachethang chunbang Robison Teron atum aphan lapen prekjam atum aphan arpu chepekponlo. Upper Dikrong arong arat nangchophaponsi KKCA havar amei keseng tekanglong pen ning arongpiklo lapen hadak arat aphan ta kachoro pajirponlo puta KKCA ameiphu Dhonsing Teron pen ningjepon. Kardom, nelimen ke Dhonsing Teron, kebon heta Pongsi pu amat Teron Pongsi puta chethangkluplo, lasi neli abangke KKCA along ameiphu lo, lasi la KKCA dak havar, Dikrong havar along nangseng nangji pu dak Dikrong amekar atum pen along rong asar kadokave abang chingrumsi itum aphan nanghanglo, lasi pini abangke ladak arni ahotsi pini thomkep atarik abangke havar amei senglo, laso apotsi nelitum aphan Central Committee aphan nanghangsi nelitum nangchetongdunlo, lasi mepiklo dak ene Dikrong along kachetong armung ta dopiklo. Karbi atum anim barim kurusar atum kosonsi kardom thekjima, karkli thekjima lapen kosonsi kecho kejun along karkli aphrang hor kejun abang pavedetjima haihui alamthe ta chethan chimumponlo. Kurusar atum ingthirjir pen klemponpo, ardomponpo lapen keso ke-un-e atum aphan aning klar-et pen rapponpo pusi ning chepatheponlo lapen KKCA pen Karbi anim pirthe adang anta pachethangponji puta KKCA kurusar Rajen Bey pen ningjepon. Kardom, nelimen Rajen Bey, neli Central Committee along kurusar dodunlo. Si ahokpet lahenlo, dak Upper Dikrong ahavar along ta Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA itum aron barim labangso anim ingthirjir pen kurusar atum aphan, kolaksar atum aphan labangso kardom kardi ingthirjir pen kosonsi kardom thekjima, kardi thekjima, lapen ilitum kecho kejun kosonsi keperform thekjima, karkli aphrang ilitum hor kejun amokha pavedetjima, halahai alamthe si nelitum bor-iponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.